Diplodus es el nombre de este género de peces que proviene del griego diplos, es decir, doble, y del griego odus, odontos, que significa dientes, por sus dos tipos y formas de dientes en las dos mandíbulas, incisivos planos y afilados y molares redondeados en varias filas. Vulgaris es el epíteto del nombre científico de esta especie que viene del latín y que significa común, habitual, banal. Su nombre comercial es mojarra, que puede venir del árabe mujarrab, que significa afilado debido a su fino dorso. Aunque también es conocido como sargo o paguel, para diferenciarlo de otras especies de Diplodus lo combinan con otros términos, como sargo auténtico o mojarra negra. Así como sargo vidriera, en referencia a los vistosos reflejos irisados de la piel. Las especies del género Diplodus presentan características afines atendiendo a su morfología. Su cuerpo ovalado, alto, más o menos alargado, comprimido lateralmente, de color gris plateado. Poseen una sola aleta dorsal, aletas pectorales puntiagudas y falciformes. La caudal es tocada ahorquillada. Diplodus vulgaris puede llegar hasta los 45 centímetros de longitud, aunque normalmente no supera los 30 centímetros. Coloración inconfundible, claro y brillante con bandas finas longitudinales doradas y sus dos grandes manchas negras, una detrás de la cabeza por encima del opérculo, otra que recubre el pedúnculo caudal hasta el extremo posterior de la aleta dorsal, cuya intensidad depende del biotopo y del humor del pez. Las aletas de color gris oscuro con el borde negro. Puede haber confusiones con otras especies del género Diplodus, aunque cada una de ellas presenta alguna característica diferenciadora. Diplodus puntazo se distingue morfológicamente de los demás Diplodus por el perfil de su rostro, con un hocico puntiagudo y prolongado, formando casi un pico. El sargo picudo presenta una pequeña mancha negra en la axila de las aletas pectorales, característica que lo diferencia de otra especie similar como es el Diplodus sargus, que no presenta esta manchita negra. El sargo también presenta una mancha en el pedúnculo caudal, sin el borde inferior, dándole una forma de silla de montar. En el Diplodus annularis o raspallón, la característica diferenciadora son sus aletas pelvianas amarillas y la caudal con borde gris claro. Diplodus cervinus se diferencia fácilmente por sus bandas transversales anchas, color marrón achocolatado, y una en la cabeza cruzando los ojos.